Sa bann travayer Bangladeshi la, zot vinn la lor enn kontra de 2 an, e zanvie zot ariv dan Moris, e sa ki bizin dir, zot kouyone ankor par enn azan rekriter ki apel Kobir, ki'nn marye dan Moris, biensir, e mem inspekter travay inn propoz zot donn enn statement dan enn stasion de lapolis kont azan rekriter. E biensir osi, zot pa ti kone, se pa pou dedye zot larzan, 2300 roupi dan Bangladesh, si zot ti kone, bann la zame ti pou vinn la. Enn. Mintnan, nou gagn enn rankont avek Mahesh Gobin, parski nou kone ki minis travay, Misie Soodesh, li pa Moris, savedir se Mahesh Gobin pou zwenn nou ver 2 er, ena mwa avek sink travayer Bangladesh, pou li anvi ekoute ki zot problem, parski bann la pe gagn bann menas de deportasion touzour kan ena bann lagrev. Inn dir si zot pou kontign fer lagrev pou deport zot, enn, si zot pou al minis travay pou deport zot. E biensir, nou kone ki enn travayer, kan li vinn dan enn kontra 2 an, 3 an, ena bann konpagni ki renouvle zot kontra, me inn dir zot kontra pa pou renouvle. Savedir ena enn menas de tou. Inn fors zot pou travay ziska minwi, inn fors zot pou travay ziska 1 er dimatin, e inn fors zot osi pou sign bann papie ki ti bizin pa signe konsernan zot bann allowance. Me konsernan mintnan, si zot pou pran travay, se apre sa reynion ki pou ena avek Mahesh Gobin la, le minis Mahesh Gobin, lerla nou pou kone enn kout ki desizion bann travayer pou pran, se pa demin ki zot pou pran travay, ouswa lindi. Me tou depan sa rankont ki nou pou ena avek Mahesh Gobin la.